Aw Kalvari Tlang Saw ti hla phuoktu tuta thlalaka ei hung suklang ang hin a chanchin tawi ei hang hril ding a nih a. Hring taka a lo phuok le chuongchun mi tam tak ta dinga thlarau malsawmna tam tak an lo dawngna hla a ni bawk a, ei hang suklang ding a nih. Pu Zarlien, tuta Lothazawl Assam-a um mek ta chun hnuoi ropuina le mawina popohai chu hmu khum khelin, mitin ṭisim Kalvari tlang, sandamtu tuorna tlang ngei chu thlirin, chu tlang, tlang thlavai um taka chun a tuor aia tuor a Lal Krista chu hmuin, chuong lawm lawma hmangaina le a ṭhatna chu mak tiin, mihriem ṭawnga a hrila a hrilfie thiem lo khawp hiel a hmu chun, lawmnain a sip liem ta a. Suol tuipuia pil ta hnung, hmangainain a hung ṭhuoi suok a nih ti a hrietin, ama chau chu zui ta dingin thu a tiem pha ta hiel bawk a. Chuong ang lawma hmangaina mak, hrila hril nghawk um thei lo ding khawpa ropui Pu Zarlienin a zuk hriet chieng zet chun, khawvel ropuinahai chu hril tlaka ngai ta loin Krista hmangaina thu chau hril lem ta dingin ṭhangpuina a ngen zui nghal bawk a nih. Malsawmna tinrenga vurtu Lalpa chu inpakin, ama hming chu a chunghnung taka ropui taka dingin an hlan a nih. Tulai ringtuhai ama anga hmu ṭha hi vangkhat te ei ni ding a nih. Ka lawm ngei Lalpa, ka lawm ngei. Hieng lawm lawma hmangaina ma ka hril thiem naw, i va ṭha ngei de aw, inpak nghawk naw ning cheng. Aw Kalvari Tlang Saw ti Lalvarzing Ṭhikin thiem takin a hung sak a, a hring ka ti khawp el a, mi tam tak ta dinga malsawmna a lo ni ta bawk a. Chun hi hla hi a phuoktu hi, ei pu hi a dam lai ni ngeia inpak hi ka nuom a, kei khawmin a hmel ngei hi thlalak hi hmuin ka thei tawkin ka hung chawimawi ve a nih. Mi an thi hnunga ei inpak le ei chawimawi hi hlutna a nei ta nawh tiin kei khawm a dam lai ngei a hla phuokhai, a hringzie, ama a umzie, a naw le inpak thei dinga ka um hi kei khawm ka lawm a. Mi tam tak, hla phuok thiem tam tak, hringna chan tam tak an lo um ta a. Ei pu ruok hi chu tuhin hrat takin hunhai a la hmang a. Ama khawm ei lo hmu chun chibai buk nuomtuhai ta dingin tiin a thlalak ei hung suklang a. Mi tam tak ta dinga revival lo dawngna hla a ni bawk a. Ei hmuna naa chibai ei buk theina ding le chun ei lo hriet naw a ni khawma ei hriet theina dingin hi a thlalakhai kei khawm ka thei ang tawkin ka hung promote ve a nih ti kha ei lo hang hriet ding ni raw se.